Yo, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Jadi kali ini, my gengs, my boy, kita mo bikin sesuai judul jo, Opomotif. Kita sekarang ada di hari ulang tahun IIT yang ke-3 tahun, my man. For your information, my gengs, my boy, kita ini anggota IIT, ya toh. Salah satu lah anggota-anggota pertama IIT, mar sekarang so nyanda, ta pe motor so jual. So susah. Ngoni lia, my gengs, my boy, di sini so banyak sekali motor. Ngoni lia, banyak sekali, men. Nyanda sama deng ngoni pe motor, bisa-bisa, eh. Jadi kali ini, my gengs, my boy, kita mo cari motor yang sadiki bagus, yang gaga for kita mo review akang. Dan, oh, tarupa kenal motor ini, men. Aha. Bebek Mel-Mel. A, B, C, D, E, F, G. Kiapa tatawa? Ngana pe muka garap. Deng kita pe muka garap. Yang penting masih tetap torang. Yang penting bukan Popi Anabel, toh, torang. Iyo, nyanda, nyanda, nyanda. Yo, Max. Torang IIT. Yo, Max. Oe, oe. Yo, Max. Ngana, Jerry. Ngana sadar cuma ngana di kolam? Nintau malo, nintau malo, eh. Ngana sadar ngana? Kolam memang cuma torang punya, kamu. Eh? Ada kok yang punya. Hah? Ada satu yang punya. Sudah bawa makan ikan sih. Sorry ya, sorry ya. Sini, sini. Sini, sini, sini. Sini, ngana. Sini, ngana. Sini, sini, sini. Sini, ngana. Sini, ngana, sini, ngana. Sini, ngana, sini, ngana. Sini, duduk, duduk ulang, duduk ulang, duduk ulang. Ngana, jangan bawa jauh dari kita. Eh? Karena? Kita takut jauh-jauh dari ngana. Eh, ngana aja, nah. Eh. Masih ngana ini. So lama tak baku dapa deng ngana. Eh, torang masih sama. Masih sama, eh? Sama yang dulu. Iya, mar nyanda sama deng dia. Eh. Kita ada mo bikin review motor. Dion pe motor. Jadi masuk ke dorang bauni jo. Dorang musti bauni. Kita ada bikin tadi sih, ini so gelap. Suka dorang bauni? Dorang musti bauni. Dorang musti bauni nih, kita review. Iya. Iya, musti bauni, Jar? Musti bauni. Harus. Karena ini IIT, men. Yo, Max. Yo, torang pe acara, men. Torang pe acara. Yo, Max. Jadi bagi semua orang yang bauni, kita pe review motor, tapi kita review spekol. Ya, apa-apa. Sesuai kita pe gaya. Iya. Kalau dorang suka bauni, berarti dorang dari rumah Boy. Iya, Max. Iya, betul? Real. Real? Real. Jadi langsung jo, my gengs, my boy, bauni? Musti bauni. Oke, langsung jo bauni. Alright, my gengs, my boy, di belakang pa kita ini so ada motor. Motor apa, Dion? Kiapa ngana jadi bawa bingo-bingo? Motor apa? Merek apa? Oh, dia pe nama Mia. Mia. Mio, bukan Mia. Kita cuma mo tanya pa ngana satu, boy. Ngana abis berapa motor ini samua? Kurang lebih 19 juta. 19 juta? Iya. 19 juta? Oke. Depe barang-barang mahal jo sini, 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 boy. Depe barang-barang mahal, ta mo tanya pa ngana. Ini, kiapa motor bagini, boy? Ya toh? Kong dia udah ada di barang ini, barang ini apa depe nama? Itu depe nama FPR. Depe nama apa? FPR. Depe guna for? Dia kok ini sebenarnya for di motor balap. For di motor balap? Supaya depe tekanan bensin, depe supply bensin lebih bagus. Lebih bagus supply bensin. Bahan bakar lebih bagus. Tuh. By the way, my gengs, my boy, jangan torang kira depe backsound ini disko tanah karena memang ini acara ulang tahun, torang musti berpesta. Wuh. Mahal ini, boy? Dan lumayan sih. Berapa? Kalau ini sekitar ambil 1.300.000. 1 juta, 1.300.000, boy. Mahal, anjing. Ngana pe shock breaker ini berapa ngana beli? Itu kita ambil yang kopi, soalnya depe ori rupa masih susah mo cari kalau di. Depe ori? Iya. Itu dia berapa ngana beli, dang? Kalau depe kopi itu cuma 700. 750.000. Cuma depe KW, KW. Cuma KW, my gengs, my boy, 750.000. Banyak tapi my gengs, my boy yang nintau, toh. Oh. Ini depe guna apa, boy? Untuk apa? Peredam, supaya depe setir pe, depe goyangan lebih nyaman, bilang. Depe goyangan, eh? Lebih nyaman, iya. Berapa duit ini, men? Kalau itu, da ambe 1.100.000. Wow. Ngoni so lia, bagengs, maboy, nyanda ada yang murah depe barang di motor ini. Jadi for ngoni yang mo maso IHT, usahakan ngoni musti orang kaya. Nyanda bagitu juga sih. No mahal, boy. Hah? Mahal. Tergantung atuh. Kalau rupa torang kan da ta Oh, namanya hobi. Hobi. Ta salah hobi, toh? Iya, namanya hobi, iya, toh. Apa lagi kita mo lia pa motor ini? Ah, sok muka. Karena pe sok muka ini berapa nga beli, boy? Kalau ini, Pak, sekarang depe harga ada turun. Kalau lalu waktu kita ambe, depe harga masih 2.300.000 kalau nggak salah. Wow. Sekarang so turun. Sekarang so turun. Ngoni pikir ini for cewek-cewek yang nyanda mangarti. Ini mahal, 2.300.000, kasiang sayang. Jadi kasiang jangan ngoni bikin cilaka, eh. Oke. Nah, ngana pe motor ini so berapa kali juara kontes? Kalau sampe ini empat kali naik kontes, empat-empat ya puji Tuhan dapa samua. Ampa kali naik kontes, Ampa-ampa dapa. Ampa-ampa dapa, ma gengs, ma boy. Juara satu samua? Yang ka terakhir miss. Yang terakhir miss. Berarti ampa kali naik? Tiga kali juara satu. Oh, ampa kali naik tiga kali juara satu dang. Oh, ampa kali naik tiga kali juara satu. Boleh lah, boy. For ngoni tau, ma gengs, ma boy, ngoni tau di belakang kamera ini so rame skali dorang sana. Ngoni lia. Wuhu. Wuhu. Rame skali, boy. Kita mo bikin video di sana, ribut skali. Lebe bae, Dion, cuma torang jo, eh. Kase biar pa dorang. Jadi mo kase biar? Kase biar pa dorang. Kase biar. Ini, eh? Depe cover ini? Iya, depe cover itu. Wani piro? Oh, dia 1.600.000. Satu. Tu barang tu dia? Iya. 1 juta lebe? Iya, memang. Soalnya kita ambe bahan laminating Kevlar. Tuhan, mama yo, ini barang ini 1 juta lebe? 1 juta, 1 juta berapa? 600. 1.600.000. Iya. Wow, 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 wow. Pantas lah ya, juara tiga kali, pantas lah ya. Kalau depe baut-baut ini, Dion, berapa satu? Kalau baut per pieces, kalau yang baut body begini, ya 15.000. 15.000? Satu pieces. Satu pieces ini 15.000. Kong ngana abis berapa di doi baut? Kalau baut, full baut ini da pasang, boleh 2.100.000 sampai 2 juta. 2 juta 100 cuma baut. Anjing. Dion, stop, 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 kenapa? Beli-beli ini barang, eh? Stop, Dion. Iya. Tahun depan so mo cari doi laeng. Mar ta fans ngana pe stabilizer setir ini, oh. Dia ta dudu pas pa ngana. Jadi, ulang sekali lagi, ngana abis berapa juta ni motor samua? Da abis kurang lebih 19 juta. 19 juta, ma gengs, ma boy. Di Opomotif yang lalu, pa Meo, Meo abis 25 juta. Ini berapa, Dion? Depe harga? Kalau ini dia paket 1 juta. 1 juta? 1.100.000 kalau nggak salah ini, dia paket. Kalau nggak salah? Iya. 1.100.000, ma gengs, ma boy. Wow. Mar butul ngomong, ngana pe motor ini mulus skali, men. Nih. Mulus skali. Kalau ngana pe velg, berapa duit, men? Kalau ini cincin Takasago Excel Asia, kita ambe merek yang itu. Depe harga waktu kita ambe 1.200.000, cuma depe cincin ini. Cuma depe cincin ini. Di luar tromol. Di luar tromol, eh. Ini dengan. Cuma ini? Iya, jadi cuma depe cincin. Aha, 1 juta? 1.200.000. 1.200.000. Selama ini ngana bilang yang barang babunyi ratus, cuma ngana pe shock breaker ini. Laeng samua, Dion, juta, Dion. Ya. Ah, ngana pe kaliper ini, boy. Ngana pe kaliper ini. Ini beda dari kaliper motor-motor yang biasanya, boy. Iya. Berapa tu kaliper depe harga? Kalau ini kaliper 850. 850.000. Ini dia, ma gengs, ma boy. Inga, eh. Kaliper ini depe harga 850.000. Inga. Baru, ah. Ini, boy. Ini kabel spanggal ini. Ah. Ini dia. Ini pasti ngoni, ma gengs, ma boy, akang herang, akang kaget. Dia pe harga berapa nih? Ini Setang Spanggal ini. Kalau ini dia 1.100.000. Depe harga berapa, Dion? 1.100.000. 1.100.000, anjing. Kong mahal jo ini. Depe guna for apa? Kong dia 1.100.000. Depe guna cuma begini. Mana? Depe guna cuma gimana? Pisah. Pisah? Iya. Baru dia pasang ulang. Sudah, cuma begitu depe guna, Dion. Soalnya kalau itu kan for motor balap kebanyakan. Kebanyakan itu for motor balap. Di MotoGP dorang pake begini rata-rata. Oh. Jadi kalau mau ganti ada masalah di pengereman, lebih laju dong mau ganti, no. Oh, lebih capat dong mau buka kaliper. Iya. Oh, cuma nih barang spanggal ini kong 1 juta berapa? 1.100.000. 100, anjing. Ngoni lia ya, bagengs, my boy, ngoni lia ya. Orang motor bersih, depe isi dalam bagasi, anjing, tisu, anjing, eh. Bukan cuma di oto. Bukan cuma di oto. Di motor ada tisu. Ini berapa depe harga, boy? Kalau ini cuma murah. Murah? Iyo, ngana pe murah berapa? 750.000. Berapa? 750.000. 750.000 ngana pe murah? Ngana memang 750.000 ngana pe murah, eh? So bagitu dong, gengs, my boy, depe motor pe harga memang mahal. Sini, sini. Ini ngoni, for ngoni yang mau suka babatanya tentang motor, modifikasi motor, ngoni add dia pe Instagram di sini. Di sini, ngoni add dia pe Instagram. Ngoni batanya pa dia, samua dia tahu, men. For cewek-cewek jangan follow ya, cukup DM jo, karena dia buaya. Jadi itu jo, gengs, my boy, ta pe video tentang otomotif di hari ulang tahun ketiga Iseng-iseng Thailuk apa dang. Kita dulu itu ya, mar sekarang karena Tong pe senior. Senior, senior, eh. Iya. Mana dia senior? Senior. Mar sekarang karena so susah, so jual tu motor, jadi senior, eh? Iya, senior. Tong pe senior. Jadi, bagengs, my boy, napa torang pe mantan ketua sana, mar da mandi kwa dia, iyo tu. Boy. Aman? Kalau ngoni bauni sampe di titik ini, videonya da hambak ini, berarti ngoni the real bagengs, my boy. Alright, bagengs, my boy, itu jo ta pe video, jangan lupa share, like, and subscribe. Bye.